kaduk kawe karbing longara atum hantan itu ladak dong kamukam EPSLC tim ben kaduk kawe phanta prangsi kardom na pilot kardom lapen pinawen itu dong kamukam EPSLC ahin pen itum kacathan cemum ponye bangke lalo isiang dengalam nedamji patumi dik made tumi hejong dil hirong sepialong BJP pen cenglok ong dung ham phang som nam da ladak cerap dundolo labang so hem brek ke hang along alam puthak kami ditum cethan ponpo lapen ke ilitum labang so ke long bek dia phandong ke dam ne ke long le phandong ke dam ne stami la song bong long stami nitum APSLC nitum asong japo kursing timung phan ham phang som KSA hoipen jume juno alam karbok labang so puthak sindum cethan ponpo lapen kaprek none prang ki messenger phanda menitum cingbai ponjila sikat do gobe karbing longoratum tame labang so alambang ngar judun thap matinang langdun thapusi nanitum hancuni rilok lapen labang so long ninanga che tong dundo dong kamukam bustame alangli ke bithung reng thama consensialong general secretary ke hailo alangli men nge komsing terong rasondak taksi do thulang litumolong rongkhang constituency pen nang chetong dun akalang liga president malo le dongkam salo ulang lihlo kadom de ho laben dulang hamre na constituency along ate dongkar lo sila taka parlo lo alang limen jiswel hanse alang li hamre na constituency puri lo laben dulang litumolong alang li lake mohon timung alang like bithung reng thama constituency long AGS maste assistant general secretary ke hai lo lapen dutulang ham thora rong pen APS pen lake APSLC ham thora rong APS pen lo alang limen rotom tera alang li lo lapen kijut si nili mena bang humbor sing rong hang nili la bang so dongkamokam APSLC long si nili sayang ding cerap bom lapen nili ar pula ke nona mat ke lamjai sarpusi dengan bom no lasi ilitum puthot labang so lam ilitum lam er jupon thurong na aprang si alang li phansi bithung general secretary ke ai phansi ampon phansi chuning rila abang sol social media thing upa nitung kapachini dami bangla hello ni aprang di ala itung organizing secretary kursing timung ofan la KSA Bochikrom Hamsing lapen George timung atung itung han angkar bok bathak sini li ada so hadim long ye dung kangtung abang la hello alang litum kachik buke backbone of society di latung kachik pula mate backbone of society ko semena ba do backbone of society ba ni latang buke backbone of politician atung mo silang tung klem rong athima langam sina di alang tung kun kopi ma dat karbiang long district council long CM komasi kichuma hala so hutsi alang tung ke AKS itu celah gangguan, presiden itu celah gangguan. Lapuson ben selang tung ke rada pan pemang bok, labang ke clear itu sini. Itu mana kipu? Kursing timu ngapang ke labang so parti ben belum kritik ke yang udah lu, bintang telu pusna pu. Alang udah moral support do pusi cipu. Bos tame moral support pusi tame kosong si tum dak ke kaeksen po. Moral support bide halang tum di pinea program TV jat unot. Alang litum ke belek organisation atau han belek approachen sama political party mana tuhan kacuhan jalan ke Omar ma CM karbiang lo kacira atau bangsi CPS johan ko angke hadak ai slogan ke hang tala tum ke jin dapat alang li inut tahini tum moral support dudu job sane hala ke hang ahut jin dapat ke hang ke rat si omunai ke de angke alang tula sote ku te ke support lo la si alang litum bangke la ke teli la tum ke backbone of society ke lo backbone of political party lo tungke lai song lo la pen isi dola itu hala kursing timung ke pudu anti autonomous state kamchas de kom to hange lata ni li pudam ji a movement ke cheng pen ni dan we ji popo alam ma ke karbiang lo movement ke cheng ke 1986 apang pelo hala so RKMS puda seng lo RKMS chetote se apike autonomous ASDC po ASDC bu angka autonomous state demand committee di Mapulo mate angko alang tuba ani ko pe autonomous state demand ko beli NC pan ropon pe dele po
NC la phan rupon pede pose alang litum aku kan just di kom ko men pete amang pete tulo di la puson se alang tum se division ki pi chen tu bang ke isibe donang ji rat ke hang along ke common issue puse pu same common issue kali dalo alang tum se ke thak bang lagi tum bikrai lang same alam bang chini do langan sinang ante hala so hot ASDC tum jeseng lo 17 Mei la tum hang pete la so phike lang tum kan chas digom da hang pete ASDC tum bang KNCA so arlo song nai puse KNCA buta alang tum seng lo ang pula song thak se la puson hala kan chas digom da ko karsa ko men pete le am hang pete le engke la puson se lang tum division ki pilu pu engke ha so engke pu bang ke alang lu tum ke government mane la central politics a party to men se lang tum ke close do haso bang regional politics ASDC an chalo tambe la so ke thagi phang lang tum government pen agent dokok se lang tum bang ke tum phan kar biang long phan ke kapachi thu kapachi that jidam long le chibang ni ASDC la pen kamchas digom ko hala so engke la po ang lo ASDC moment kan tang hut ko pilon de gomalo ke thag ke nang li thang sing ti mung chini ma ke thag bang ke da ke bang yo thag sing ti mung pe hala pasama pui hala ajiti mung halo tum ke thak cheng lo ake ratum chini sime non conscious di kom kamchas digom do ASDC hut a moment ko ar bang tang te ko pilo tum che thag nang lang ke non thang sing ni wani samati mama hempreng hang song lo pulo te ni tum ta dak se chitu nang pu chitu nang ka hasu bang ke ASDC tum helo ka strongly ke ante alang litum ko pilo kamchas digom ma men NPC amang pathai pensi hasu ke thag kita dunang law hanang ni lo ke dia lang uji de mandela thang sing ting ala anti autonomous state por sing ting mo ninje la ka hong lo ASDC phan ASDC phan ke thag dun ba ke thag dun bang to ma ke athema lang tum ke la state government political state political di koman ma ke ha tum se lang tum ke jila dum go esa BJP le bang BJP Congress bang Congress atum ke lasi la bang ke kursing ti mung ta anti ki pudam ke akhog lo enda aso la ajit ti mung ke pu ASDC tum MOU ke to ke one of the greatest mistake la ke sob tas chini lo mati social media thek long greatest mistake lo te alang li tum haso da alang lum tum se leader lo ke top leader lo ke haso long pilot dunde de che than unde de la ke chok chelang pu people lo song gali lang pu la tum chingbai thek de ke non a feature to ore face la tum ke ASDC fan ke jong da one of the greatest mistake pu media lo ke la ke alang li tum haso ho dun pensi la pusong kali lang di karbiang lo mesen nengi pulo te la posong ke dilang da ke son tomlo da son to nang itu cingwa de nengi pulo la penon kursingi mo hat ki pu hadak peni ke chodam to ho la hai pine program ke dam to ho ta hogla a hoppet ke autonomous te hangi pulo te hadak chisong dam ta nang ai la ke CM da ai long meeting long ninje de hoglam ni thandak isi long che papas de lo te di juduan tok de not isi long je papas de not ke central budiman loda piam plute kichun che alam na pai pusepu alam ma hola isi long plute executive committee mane highest authority lo la council lo da executive members to mal la ke elected lo mate elected pa hala tum ke jakong lo la tum da council lo lu tok de pen di isi long je papas de tum yong se autonomous state article 244 ke chun che plute tum ke la so government long ke do de lo plute joy ke lumati upilo rara pano no pamang hupon bang division ke tipong ke hansin di mola si mathapa meno a division ke nang tum non ta chengele lo hala 86 movement atung asong ke claim ye pa athema ni thiru dunia prang itu all kar best kar biang longan itu mas rili bilo di unira phan awareness bilo di pachini dam lo itu me thang jongjong apa party nei regional party pusi itu mas ri ke pe dom la ham na thekong lo ara tum ta bang jeng chitu dum lo la so nang ke lang dun ni je no kamchas dikom tum pen chelang pe pen so tum non di kidam le lo mati ya tum non rong ar lo tum ta awareness pi pem bidam le po dam le po hala 86 movement ko son se ke claim mala tum non kem le po kamchas dikom to athema tu mai strong o pu di chini lo mati APSL siman non strong pi lo pu chini mati government da la si non government tum bang lo tum han jen chen le lo non la tum ar rong dam le po la ban thang sing chini nai
nang lila bangso ba nang li autonomous state kini diam chuno tang ho ini tang ho pochik tu lagi lam ki jolu lagi thema nang li tum si program enpo opinion annual conference ho opinion case conference prote na tu gacho hangge kata sia ma phan ko ma si kar biang no ruling power ki ma tu ma se hang kecho belek belek aphan ke na tum hangge la sila bangke nang li tum han PSLC phan na ki ku bangke la ke chok chik sini lim pudai athema nang tum non cheng elu nang tum sikit cheng non da division ki bige PSLC tum non kom popular lo di social media long ta engkeno alang tum ke Delhi amen Delhi long autonomous state ke hang amen pen long ke nang cheng le lo ke division yang tum sikit bi la ke hok chin da mera tum da non ke lule kar biang lo rak da hala SDC movement ho follow non bangke la ha ge non ke tum nang ko khele aku nang theng lam ji support ta dona tu bangke la ke tu ar ji non ke na tum claim tha to ko ma tum rat itu long ke rat do di tum long rat do la pe tum ka phire ke arom han se phire chot nang tum nang ke the nang ke ha bangke tum nang phire la bangke nang tum dan la son bang claim ri masih mo aku ni tu po lang tum ten Solong matang di pilih pudun lima. Udunji habang ke do son lo je isi untung kopi lo pir thelong kadorkar sot mene kenang ji mate kopi lo pir thelong e an da nahi lang ta nahi me ta nahi to mon ta nahi la hai avete itum reng re ke di la hai avete itum reng re sitame la pen bad det la war chor sini tum kopi lo kariga hem prekang them di lang ta avete tum thiloji me ta avete tum thiloji to mon ta avete tum thiloji apot hala hai bad det sini tum kopi lo non ga dorkar la sini tum article 244a mate hem prekang them sini tum non anu tins tame ning dulu mati tang te la solong nitum non Delhi ki dam tum han bang ke rodun de sorsa de athe hem prekang thim yong si hangji bulote je aprang si konsil long ke do tum konsil long ke tot rong atum latum chirijain et tik tik ke ni hin mani hin ben ke hem prek ke hang dun bu kachi song dun mani ke kambar onde athe mene non son ke dam tang la pulomati lapu ini ne lapu ha photo jo thai po ha nane ne a city nane ne a 5-star hotel nane ne a museum si langdun po mati la se halai a levelo je non itum kachi songa hok pet che chepak lai kachi songa hok article for palong vegji pulote council long tot from tum chi resign noi nitum vi phik ta meni tum chi pg la se hadak sang che song ni non son hempre ke hang non kham khe dun la pu sonai pudun pu che yong yok lo hala ke PSLC to mang dun de ta ho ASDC to mang dun de ta ho congress mang dun de ta ha mane organization mang dun de ta pu jok lo hada ke nang tum council long tot from tum yong si che resign no blote ni tum ke ake bar dun lo non son nang tum ho mane conscious di kom akes e tum do organization tum hane pon hupen ge laki aleve laki non ne pudaji kewangji MP election afansi nang tum hai hedena mate campaign no dakna rat aphan than no dakna pooi nesi labang so hempre ke hangda lasi ni pudunji athe mope ni pulo nang tum resign noi ahala so long bang ni tum PSLC tum dame PSLC po menang che to ne lo thang ne lo ni tum public hoi pension ni tum nang ke hang dun lo pu ni tum nang che krong po la si nang tum la amuk PSLC tum chok che lele pu nang jong teng ai ta nang ni lo la pen dingar po la an bang ke ruidam de lo athe non ka junut da chilang no da ka bang ke itum APSLC organizing secretary mate kursing ti munghan na pin rempi amuni tuman sini ke langoi piduni amuk ala sona organization amuk la son asong amuk party kune jongonde ke chok che fansi jong dunji je ke chok che ne ke thegon long kachi char dun karjudun long bang ke je
KSA long claim bang pu bang hini atum bang ki claim chok che delo sita me ne KSA bang lai pudam li ki pudam bang ne George Timung pen Thansing Timung hansi ne ki pudam bang tu a the in not organization long amunit a leaders ki leader bang bulote lamkang lead lamkang tang munit han ke than apare ke than ki mum ni bang ke la bang a order lilo lidam delo la si Thansing Timung pen la George Timung ke la organization long claim ke des ke milo athe political long ke bang me hinunota chipu po me hinunota bang chington po political unmati political pen organization ke asap ta mene latum ma puyo kaching barare athe organization dum ke political long acher abdun blote lake lilipin alam lo la si George Timung pen la Thansing Timung bang ke yes a long pen si a president mate organizing secretary la tumhan bange learning pusin ni ki jongdun thuji kursing timung APSLC pen flung oi sornoi pu ni tume lage flung phelo sorta sorse lo ansu se achi the pading nang pusi kursing timung han ge APSLC long pa doger pu athe organization amuni jongsi la puson nangkang to nangkang thidung thurong lo tare organization kali lo lage anti BJP lo BJP abing lo lage athe ke damta hut longri kep jordet longri kep jordet along pustame ka welcome dun ke aka prek akes e ka prek organization num tame welcome de sitame Thansing Timung ke alang tum ke welcome nang ni gedi ni tum ke longri kep jordet si ning ke oi e me kriki pu alang tum mang ke aning arong dun amuri pongsi acheng haya ekdom apoho asleng na tum kang tum dun lasi welcome si ding tu lasi la tum la long recap jor det amen chilong lok pen anda lang non autonomous state article 244a hem prega farman kachi song dam buge ni ki kroidun dek thela bange lasi ne mo pen pulo padingam hue lo non hem preg hangdam ji pulote ala konsilong tot from tum resign no parang ratun nang chitudun po non nang tum ko bane nang tum jeneba non ni tum tot sara somsi ching kiche me o mane tum chupa mai chom choma dilhi dam nang pu lage chok che nang tum kilit tum jongsi chi resign eloblote ang ton la wrong pensi inut sikai si hini nang tum train na bhara pi yok plot flight bhara pi yok plot kopini ne auto bhara cycle bhara pi yok plot pensi rat tum nang chitu duni nang tum jong chi resign blote lasi nang tum chi resign not di tum nang claim unpo non na son chi resign je pin pen nang tum political la non ke bang je MP election of Kharman khan ke claim ni tum nang kroi dun dekhe la bang ke klar da galam lo amane Thansing Timung lam ning je thek o ma la pu nang sorsa thai o la ke ni tum ke nang kroi the non ke rat me lule lo not di knowledge is power la si ni tum da non ke kachini aja kong dolo po nang li tum jong he nang sorsa jong he nang pu busta me ni tum kroi thelo ne last alam no chi resign not konselong tot from tum CM bencheng lok EM bencheng lok members do antam he chi resign no ni tum hanang lit po no ni tum nang dun po ni tum han flight bharat nang ne train bharat nang ne bus bharat nang ne ni tum iri hong kep eking hong kep e mek hini no hini pen ke chuklem chudam tangka pen ni tum ha lagele Delhi jantar mantar long ni tum nang dun ji ada wi phing chi pi dun long le tik asike sarang tong inti ninje verla ke hang da pasoni pu hok la ke hang da pasoni ke hang jong jong mate ke hang binong pu hok lo sar ang tong ti kaninje bang stame non son la pu hang am juju chot ke lama reng tentelo ha non da MP horan sing beta hamane phansin ang sorsa dam rong ni dam rong hadakta di filong pustame la sonang sorsa tum de la pu na pudun det pu si alang ni dam alang aling kaning je tu nei alam se velo da ke ko son je ga chi song ke long ni ma se alang ning je nang pu mati non na mo ke PSLC tu mate amo ga tum na sona pudun det pong alang kaning je ning right se velo la pen dolang alang yong si hempre ki hang ji hok wek ani ek long pen amut chedong prat pulote horan sing be yong si kama thapa me pulote hempre ka long et po la pen parliament long alang first second third season no si alang alake ade yang chunlo alang pidunang pu pipolo trensang sedet ko pipolo radio ban rong ko pipolo lason abil po lam ning yidun rong lo
nitum kang cir itu kang it ke nitum ke hemprek mati langta nitum ke cini nelo langta it elo meta nitum nang nelo temon nang nelo ana nang nelo nitum hemprek sineng belum mati pipolo alang thang ningin thekte la sila tumange non kidam hemprek hang dam la tume kali ki juidam hok vek la pen la tume piknik ki chudam hok vek lo la pen alang tumke non ke bangji election MP election nanti alang tumang ke campaign idam lo nasi kar dak lam lo lake lapen itum kursing timung ke anu se che thepading nang lapen APSL silong ban pen ke lapan ke flung si flung le lo lar silar le lo alang pan ke itum ke jong dak hai bang pu pan sin itum ke kenangji thansing timung son son nangi pudun George timung son nai pudun ke itum ke lam mare ka tinte lo lan cholo dono tu Mami alang di. Jadi pan lam kana poran kuara li sunne chero lo nili kudam ni pu ba alam ang kala puson lo non MP Horan Singh be puson be alang li sunne kedam tangan bang alang li sunne chok chip piglo alang li pan chok chip piglo pusin nili tum ran tum sunne ma thapo nili sunne ma thalo apen dak don bang pu bang pi tum sunne dak don bang pudum sunne ma thalo MP Horan Singh be alam chak ke lake ahok kali lake alang li yong si rara pan ke klem pi binong pulo tangte ilitum otonomos te talongat po lapen rat tatung piniani jokwan sidopo alang liyong si otonomos te hang ji pulo tangte hang ke hang ve kabang pu pulo tangte kumantun neta alang li arpu da mecho po di kali makala di MP MLA lapen CM EM atum an same MC kidona atum same alang litum aphan alang li pula pu kali mana di alang litum pu alang li nitum hanjong si karbeng long hanjong si otonomos te dam pipe pulutang te nitum ang aparti da celar thaji BJP long dode pu alang li nei dun kala di nang li yong silason cobai bom lang pulutang te alang li ke rara phan kisung si kwang do alang li ni alang li ke dilhi along otonomos te ke hangdam pu ke alang li ahok pen le ke hangdam kali alang li ke hang ke lake MP yang hoi kang niji phan mate alang li jung apok mate alang li business a pharsi la ke claim jot rara phan chubai u nang lu chubai verang lu rara phan ka chubai pen loke alang li akai chbara mang lu la pen alang li Narendra Modi ki bang hut kusame alang li karbia khaya karbia rara phan lo itu malong ria phan ke alang li lam it heta ningi dunde alang li lam karbiaran phan ke claim pidunji kanengi pidunji galisi alang li tu karbeng long otonomos konsira tangka rara khia dapsi alang li pa igum surong Narendra Modi ki bangota ali kilong dunji galisi ilitum khia dapsi ilitum igum surong la puson lo prodang te alang li tu kopi otonomos ke hanglo alang li tum biniani parliamen along lam the nei dun he alang li nei dun chit ambuang ve alam si nei dun rong kena hang lo dia dah hang lo ilitum non ke hang ne ke otonomos ke si hang ko alang li yong se kama thamesan polotang te ilitum otonomos te talong et po alang li yong si otonomos te ke hang ve ke bang polotang te alang li MPR pubinda alang li o haiji non e choi he mat alang li next hai tunang lang non alang li ke hang dam ke next ha MP yang hoi ini long lang tu si alang li ke non alang li dil hi gidang lason batai rar phan ka chabai pen ke rar phan ke bai pon rar phan tren no ka thang pon rar phan ha dilhi ini pu paklam phur ben ke alang li otonomos te ke hang inang ni laki alang li jong si otonomos te ke hang bekji pulotang te nilitum nang chera bunji alang li yong si MP yang hoi kang niji phan pulotang te ini berang lo alang li yong si MP yang hoi nilang pulotang te non MP election chengche ko MP election kang ni ne bang ve ko alang li Cirian dat pen alang li otonomos te ban thek bulutang te nilihin ben same chera bunji lapen nili chongdat chota tangka same alang li otonomos te MP election ban ve ko MP election bang ve ko nili same alang li ban tangka same nili chera bunji sikai si ini tame suri pokya tame nilihin ben piduni longle chor sat me ko longle chor char me nili piduni lalu lasi rat tum manghunang ne kidona kar bilong rat tum same
MP Horen Singh be alang ke laki hok kali article 280 da alang li lam cha ka chepi tanglo kalendar da alang li tisimar sa set nilhem non da kalendar do laso kalendar apen nili Facebook long stame do la alang li kalendar non da do lasi laso kalendar hala so kalendar teng sadam pulutan ke alang li piniani ke 100% cobai lapen alang li ke piniani ran phang ka chong thui pa mi pusi nilin pen budang jong ram ji lam de lam sabsu itun chat pade non bang gala autonomous state article 244 ke chupai dang thai welu didi atom non claim ni bang ke hala private bill alang li komania home minister pe atau komania minister pe citong lo kusiatak media lo chipil mati la so men pen no tum rong arlo etum phang na pamang puji phanse tum non tempo alang si pubek lo mati la si la non rat tum chini non la tum ke bang ye bang ke la private bill ni panang deng le erlo government ben la person erlo tu sen non ke rat pan cobai po la ke itu clear alam lo la sen non mang ke rat tum ta mang hudun nang lo la BJP ma BJP long ke tum bom lang prote la person si ai son pen so tum hanang bai bom po la si la bang ke tum chire na bon non bang ke apen alang li hala mo sabsu putu po tham sing constructive mind si do nain pu apen alang tung ngapu KSA ke tum kai ta mane structure mane do wet pu se la tung chi pu mate man bang ke do wet si pu de tum che maintenance pu mate lang chi pu de KSA ting se tum che maintenance no structure do tip se lang chi pu sistem me non ko na la theng no ke structure do te non ke alang de politics salong se chirap dun ling mate lage chok che lage oh alang di tum RS apply ke thar dun BJP apply ke thar dun ko na ko pilo te lage ko pia KSA ta chi pulo te la tungge la se la hai bang ke ra phan pamang horino nang li la puson ra phan pamang hu bom la ko te nang li ke KSA ai mai kuda suntung rino suntung bele ka tum pe claim na nang li tum ke la ke KSA awar ke li lo la no pan ke thek tap person nang kupinya case nang pi tang ja tang tu action nang ji tang tu la bang ke case itu ma ot ke lo pose tham sing ti mu la pen hala jo ti mu bang ke la bang so national long bang ke nang li tum pi nang tum si hala so case ilong bang ke nang li tum si virus lo itu ma kursing ti mu le virus ke lo asi mo an ke case tum ta la puson si do bom po chi la bom po ong bom po tema nang tum si non pen ta ki jaden muti leader satu nong si ke Japon ot e prote alat e ki tum ta ot ilu la sala English sala phedo as the kings or the subject bola la si ke ja tum nong si asap so kopini khai ki tum ta la ke inu bek po la bang si la tum KSA pu la so KSA la tham sing ki tim ke ja pon KSA long ke public tum ta kro ne la rat ma dun ne la bang ke la son si mane division ang bi pom ron kang thoria bang lo la tum ke hok long lo lage na ni ni pe na pan se ni ke chon last ni kipudun kang tung bang la lo je ka che song pa mi nang ji che song se bir che song se den ni athe non son bu ge itum hian ji che sor sare nang nak lo hamane KSA kan just com ben mane organization ben mane party ben pu son se itum che sor sare nang nak lo la si ni anutin na bang phu ke thekere ni pen apar ke thekere pai purun pu purun atum afan pustame chunuri damlo je non ki bangji kache song bangke MP MLA pen cheng lok la konsilong tot from tum yong si ji resign je pulote hem prega farman kache song bangke dun si dunang ne BJP tum nang nakilit pon bangke mane organization that labang mate dun thunang labangke si tame BJP nang cherap dun loklo pu bang labangke dun si dunang ne athe alang tum afan se man peng ka pathi dunang nak lo ju alam la si la tum chi resign ji tik ke rat atum ge chi tu dunang ne lo la tum chi resign lo te kok ti ki kang thong ka se lok tum se ta me chi tu dunang pu la si mo organization na mo ka party pu che jong se che jong ne lo la pen chi pu ne lo la si nang tum chi resign no i tum nang dun pu lan cholo to ki jut si abang ni lihin pensi the thini bang bang than pon po la pen la bang su ni tung ke bang
mate la bang so video ka bonai pen ale tum handara thenu ke bang ke komat ne song bang dilhi dama hemprek hangam det pule ka sor sa duna re bang kali just amin anu tum tam ye chini lo alang tum hemprek ke hang bek ma kali ma kalang ma ka chup bai ma ko son ma dan tum theklong lo lasi social media long kuno theklong lo anu tin ta ke mesen pu bang ke ki pugun bang ke avi a thela tum ke hang bang parlin pha aning dog de pin hemprek nang ni putum se da ka ci parjan nang busin ni lihin pen ma khata kali madi ala to man ning hang vek pulutang te karbi ngo ton mas konsil ta khi da che pai ga re kam velo ha dilhi toy taw re kam velo alang li tum yong se ning hang vek pulutang te hala dilhi dak karbi long long mat si alang li tum executive member ben cheng lo konsil long dura per atum an alang li tum ching ki ching wai si alang li tum si pen se hang rap pet nang ko la si ketuan karbi long tum tame ke nili nanga chuning ri bang ke la pulo non e phong phong ma ka che song bang ke BPSLC along bang si a hok per bang na tum chini nei ni tum ke arona teng pasi claim dam bom lo lapen ilitu hemprek jong sinang ji pulo tang te hala election ka pahai tum ke hai tum aning hang vek neng ji ilitum ke dam tang bustame election pahai dum tang ka pahai dum an tuliram ben chenglok penangan non ke cari bom MP Horen Singh be penchenglok alang litum aning hang heder positum hemprek name long le del lasi litum kenang sorry bang ke litum hemprek aning hang bin nong pulo tangte la non APSLC akache song la bang so long litum vote pi vek nang ko litum chesong an chesong lo nang litum nang chesong rat ka chetu bang ke la bang so vote pak bang nang litum no pok ka chepang bobera APSLC non e frank ke bang ilong nang litum APSLC long sinang tum vote pi la bang po laan apisi litum hemprek kami litum long ji pusi nili la bang so ning thir klong lampe nili nang litum hanang chuning rilo litum hemprek yung sinain pro tangte non kacari bom atum han parem kapar e prak prite litum ke hang litum hemprek ang timlong lilo pusi kituan karbing long arap tha chuning rilo lapuan